Chibay ule paneer le chana ka kan poldona. Chana ka khea. Malko paneer ka manga. Paneer hi kan du tiatin kan zaidon niya. Kazailian lutuk lawa. Chana hi amin harve dewa wangin kukarin ka chum dona. Tui ka leya. May ka hersanga. Voi katapit nuwa may ka ofa amin lau chuan at chuan non le theya. Ano deu hi amin thaa at sang deu hi chu amin phatia lawa. Tel kan du momdana zrin kan leidon niya. Tel sa apurun sen ka thaka. Purun hi ka chuang minang. Ay eng ka thaka. Dhania powder ka tela. Adu tan chicken powder emo ajino te po atel thei. Chili powder. Masala hi tui kan ti zong kan du angina siam rem thei veka. Amui chuan nuwa tomato her ka thaka. Chansin te po atel theya. Chi ka ala. Kachuang min potang. Tomato hi amin to ain muthia mga tela chwa ve to a. Paneer ka thaka. May hi anyama ka daa. Uluk de windim de ulekin kan chok don niya. Chicken masala ka tela. Chicken masala aya. Tui kan ti zong kan duang aman theya. Garam masala te po tel theya. Meat masala mo. Kitchen king te po atel thei veka. May niyama minin ni vel ka chuanga. Chana chum ka tela. Paneer hi adu tan akan masak theya. Kan lau po hiya na tui lutuka anem tuya. Bolho hi ahip thadu bi ka. Tui ka leya. Kan du tamdana zirin kan leidon niya. Uluk de windim de ulekin kan chok zel don niya. May ka herniyama ka china. Minit somvel may niyama ka chuangang. Akara atul dana zirin kan chok vele china nga. Atuy hi ka titamvak lawa. Kan du zat atel theya. May niyama minit somvel ka chuanga. Chana po amin chatoa. Kaswana. Arong po amoy arim hi atuy tapa. Kachinil min clear sa kafangin kalome.